Aduh, gagal lagi gue. Gua bilang juga apa? Dija nggak bakal demen sama lu. Lu jelek. Udah lu nggak usah pikir-pikir. Mendingan lu berhenti aja jadi jamespon. Bener juga kata lu. Jangan Opi. Kamu itu mesti sabar. Sabar, sabar. Sampai kapan gue mesti sabar? Kalau gue diginiin terus, mendingan juga gue keluar jadi merbot. Kalau nungguin waktu maghrib, tuh yang paling bagus kalau kita banyak zikir. Kita inget dosa. Sebelum Ramadan, puasa apa aja nih yang pernah kita lakuin nih? Apa puasa sunnahnya kurang, apa puasa Nabi Daudnya kurang. Tuh kita tutupin biar jadi lebih sempurna puasa sunnah kita di bulan Ramadan. Jangan ngabuburit malah ngabisin waktu yang kagak-kagak. Jadi nambahin dosa. Mendingan kita tadarus, ya enggak? Hatamin Quran, kan cakep. Itu baru namanya Ramadan Karim. Ramadan penuh dengan kemuliaan. Jangan sampai ini Ramadan jadi sia-sia. Ngabuburit cuman jalan sama perempuan. Betul. Itu Pak Ustadz. Nih sekalian nih ya Pak Ustadz, saya ngadu sama Pak Ustadz ya. Si Opi. Habis sholat subuh, ngajak ngabuburit anak saya si Dijah. Coba. Lah kan ngabuburit mah sebelum maghrib, Pak Haji. Lah iya ini ngabuburit yang kedua nih. Dari habis subuh. Lah iya. Menurut saya juga bagus masih kali Ustadz. Saya ngabuburit sama anaknya, masa sama bapaknya saya tuntun-tuntun. Iya, bukan berarti nggak pergi sama anaknya ke rumah bapaknya, bukan itu maksud saya Bang Opi. Artinya kalau jalan berduaan, kan bukan muhrim tuh. Iya, bukan. Bukan laki bini. Ntar kalau ada yang ngeliat kan Pak Haji juga yang namanya nggak baik ntar. Benar. Terus si Dija nu anaknya siapa nu? Anaknya Pak Haji anu kebawa. Iya. Jadi yang baik sih emang kalau kita nungguin maghrib Bang Opi ya, itu di masjid. Kalaupun misalnya kita di rumah, kita bantuin keluarga buat buka. Apalagi Bang Opi kan punya kewajiban di masjid nih, mau maghrib. Tuh, dengerin tuh. Lah dia nih Pak Ustadz ya si Opi. Bukannya tadarusan, terus zikir, baca Quran. Malah nongkrongin kolak. Pokoknya kalau cuma nungguin kolak sih nggak apa-apa lah. Asal jangan yang bikin kita jadi tambah dosa. Tuh, kan ala bizikrillah tatmainul qulub. Biar hati tenang sambil nungguin maghrib, ingat-ingat aja nama-nama Allah. Ada Asmaul Husna, kita boleh baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Bacaan apapun yang baik dalam rangka kita ngabuburit itu boleh. Ngabuburit mah cuma tradisi orang Indonesia. Di Timur Tengah mana ada ngabuburit. Iya. Gitu. Tapi manfaatin itu ngabuburit walaupun cuma tradisi dengan hal-hal yang baik Bang Opi. Kira-kira kalau hal yang baik apa Bang Opi ini rencana? Tadarus ya. Nah, itu cakep. Kebret, lu mau ngapain? Baru tadarus Pak Ustadz, habis ngendusin kolak. Lah, banyakan kolak lu ntar mau baca Quran. Sebret sih masih mending diendus doang. Tuh, nggak boleh begitu tuh. Itu makruh ya Pak Ustadz? Iya. Ya nggak boleh. Kolak mah udah jadi, jangan pakai diendus-endus. Ntar juga kalau waktu maghrib nyampe, kita makan. Pak Haji langsung dihirup. Mau nyolong lu ya? Astagfirullah, kagak lah Bang. Dia mana Bre? Dari dia mau ngapain sih Bang Opi? Iya baru juga asar udah ngajak Podija ngabuburit. Ah. Emang juga ngabuburit asar kalau habis isya terawih bukan ngabuburit. Nggak ada Bang Podijanya. Nggak ada bagaimana maksud lo? Baru aja jalan sama Pak Haji Kuat mau buka puasa bersama di rumah saudaranya. Jangan bohongin gua lo Bret, gua colok lubang hidung lo nggak napas lo. Bang Opi nggak percaya amat lah, ini buktinya nih. Kuncinya nih. Kalau nggak percaya Bang Opi cari aja di dalam. Ijal tega banget bohongin gue, berarti gue gagal dong sama dia mau ngabuburit. Gimana kalau ngabuburitnya bareng Sobret aja ya? Males gue bareng ngabuburit bareng elu, daging lu pahit. Emang saya emping. Empang-ping lo. Gue maunya sama Dija, bukan sama lu. Yaudah Bang, sabar aja. Mendingan kita berdoa. Mudah-mudahan Po DJ di tempat saudaranya ini cowok ganteng lebih dari Bang Opi. Ya ada berat. Sabar Bang. Dija tega banget. Tadi udah janji sama gue Bret mau ngabuburit. Belum jodoh kali Bang. Ngapain lu ngamen di rumahnya Haji Kuat? Siapa ngamen? Nah lo itu nyanyi. Nangis gue Jali, bukan nyanyi. Kenapa, Bret? Ini Bang Jali, Bang Opi ngajak ngabuburit Podija bareng. Podijanya ke puasa bersama di rumah saudaranya. Gue udah dikecewain sama Dija, lo tau gak? Padahal gue udah janji dari subuh kemarin pengen ngabuburit sama dia. Gak tau aja dia pergi ke rumah saudaranya. Kasian juga lo, Pi ya. Lu mau kemana lo? Udah rapi banget lo, Jali. Ya mau ngabuburit lah. Sama Dija ya lo mau ngabuburit ya? Bukan, sama Devi, warga baru. Sok lo. Udah, sorry. Gue gak bisa ngobrol lama sama lo, karena gue mau jemput Devi. Kata mak gue jangan biarkan cewek cantik menunggu terlalu lama. Dadah, Sobret Opi. Bye-bye. Bang Jali. Jadi kita berangkat sekarang? Maaf Bang Jali, Devi nggak bisa nemenin Bang Jali ngabuburit. Soalnya harus nyiapin selamatan di rumah. Berarti nggak jadi dong. Iya, Devi sih nggak bisa. Tapi ada keluarga Devi yang bisa diajak keliling kampung. Siapa yang keponakannya? Yang satu ponakan, yang satu udah dewasa. Perempuan juga kayak Devi. Yang udah dewasa cantik? Kalau menurut Devi nih, paling cantik. Ya. Jadi nggak apa-apa. Tunggu ya Bang ya. Devi panggilin dulu. Gua kesini ya. Dianya sih emang nggak bisa. Tapi saudaranya lebih cantik. Cantik. Lu pakai daster sama Opi deh berdua. Sono, ngabuburit. Bang Jali, ini dia yang minta dianterin ngabuburit. Wah, personel Cherry Bell. Ayo Cuk, ayo ngabuburit sama nenek aja. Jali, Jali lu bawa tuh pecahan opak. Nenek gue cantik, lebih dari cucu nenek itu. Nenek lebih cantik lagi loh. Duh, sekarang udah habis cantik. Jalan, jalan yang banyak angin, Jali. Emang kenapa? Pundaknya sobek. Jas hujan. Oh, gagal lagi gue. Gua bilang juga apa? Dija nggak bakal demen sama lo. Lo jelek. Udah lo nggak usah pikir-pikir. Mendingan lo berhenti aja jadi jamespon. Bener juga kata lo. Jangan Opi. Kamu itu mesti sabar. Sabar, sabar. Sampai kapan gue mesti sabar? Kalau gue diginiin terus, mendingan juga gue keluar jadi merbot. Gue yang menang sekarang. Belum tentu. Pertandingan belum selesai. Baru berjalan 1 kali 45 menit. Dan masih ada 45 menit lagi. Dan kalau seri, ada perpanjangan waktu 2 kali 15 menit. Dan kalau ternyata masih seri juga, adu penalti alias tos-tosan sampai gawang rubuh. Pi, lu sangka pertandingan bola? Udah cepet, Pi. Lu telepon sekarang aja kuat. Bener, ya gue telepon sekarang nih. Bilang bahwa lu mau ngundurin diri begitu. Wah, gawat kalau ditelepon Haji Kuat. Bang Opi. Suara Dijah tuh. Bukan suara Dijah itu. Suara dia itu. Bener suara lo? Bukan. Saya nggak ngomong. Dari tadi saya diem. Nggak ngaku lo. Bang Opi. Ah, itu Dijah datang. Welcome to my love. Nggak ngilang ya? Ngilang dah tuh. Ngapain kamu deket-deketin saya? Siapa yang deketin lu? Lu sangka gua cowok murahan deketin lu? Bang Opi. Dijah nggak jadi buka puasa di rumah saudaranya? Iya, tadi Dijah udah ke rumah saudara, Bang. Tapi inget terjanji sama Bang Opi, makanya Dijah balik lagi. Berarti kita jadi dong ngabuburit? Iya, makanya Dijah kesini, Bang. Hitam putih. Gue jalan dulu ya. Lo berdua gue pesen jangan berantem gak enak depan masjid. Apalagi ini bulan puasa. Kalau saya nggak mungkin berantem karena saya kan orang baik. Tahu kalau dia tuh orangnya panasan apa-apa mau berantem aja. Bang, abang kamu sama siapa? Oh, Bang Opi lagi itu latihan dialog mau pentas teater. Emang pentas di mana, Bang? Di Global TV. Yuk. Maaf lu, Teh. Ntar gue batal. Ini semua gara-gara lu. Berarti pertandingan ini kamu kalah sama saya. Kasian deh lo. Saya jalan dulu. Kenapa kamu dorong saya? Kenapa emang? Lu nggak terima gue dorong? Oh, mau berantem sama saya? Boleh. Boleh kamu. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Cool. Nggak enak kita berantem. Ini kan di masjid. Istighfar, istighfar. Astagfirullahalazim. Sampai lupa saya. Ini sebenarnya yang jahat siapa ya? Kamu atau saya? Gua yang jahat. Kok saya yang lebih emosi? Sementara kamu nasihatin saya. Biarlah film komedi ini. Jalan. Jalan dah. Emang gue pikirin. Salah satu karakter orang muslim yang Allah nggak demen itu orang-orang munafik. Ya. Lain di mulut, lain di hati. Apa yang diomongin nggak sesuai sama kenyataan. Jangan kate orang, lain di mulut, lain di hati. Ame makanan aja nih, kaleng. Gambarnya biskuit. Kalau isinya rengginang kan kita gedeg. Kan banyak yang begitu. Nah, untuk kaleng. Apalagi manusia. Tapi bagaimanapun orang lain itu punya hak untuk nepatin janjinya. Karena emang salah satu ciri orang munafik itu adalah kalau dia berjanji, dia nggak nepatin. Idza wa'ada akhlafa. Tapi kalau dia udah datang, dia minta maaf, udah dia tepatin janjinya, kita kudu ngasih maaf. Jadi kalau ada orang yang lupa, maafin. Wal afina anin nas. Kewajiban kita nih maafin orang yang salah. Kadang minta maaf itu gampang, tapi ngasih maaf ke orang lain itu lebih sulit. Perkara saya udah minta maaf, tapi orang lain nggak maafin, ya udah urusan dia itu sama Allah. Begitu. Kayak ini kan sering berantem, sering apa kan, yang penting udah pada minta maaf ya. Itu namanya cakep kalau begitu. Dulu dong, bikin gara-gara sama gue terus minta maaf lagi, bikin gara-gara minta maaf lagi. Kayaknya kan dia dong Pak Ustadz. Ini namanya sifat manusia emang begitu. Iya kan sering hilap, tapi jangan disengaja Bang Opi. Iya Pak Ustadz. Iya, pokoknya salah minta maaf, tapi harus bisa jadi lebih baik lagi. Begitu. Penting kan udah minta maaf ya. Iya nggak apa-apa ya, udah minta maaf. Jangan diulang lagi. Iya enggak. Tuh, maaf Haji. Wah, ini hari gue girang banget hidup gue. Biar nggak jadi buka puasa bareng Dijah. Yang penting gue udah ngabuburit bareng Dijah. Aduh, paling asiknya hari ini. Suara si Jali itu mana orangnya? Opi! Jali! Ah, gue manggil lu manggil lagi. Jali, lu di mana sih? Sini, Opi. Keluar lo, jangan main tak umpet, Jali. Astagfirullahaladzim. Keren, kan? Siapa lu? Emang lu doang yang punya peri baik? Gue ini peri baiknya si Jali. Ceritanya udah habis. Gue ganti judul lain. Masa udah habis sih, kagak ada lagi ceritanya? Oke, beli gitu-gituan, beli di pasar Gembrong lo. Saudara, ceritanya udah habis. Habis. Lu siapa kasih kostum? Ah, mana gue udah sewa beginian. Udah gak usah lu pulangin, lu bagus begitu. Kayak soang ajusin. Ah, ada-ada aja lagi. Tuh ganti episode. Kostum. Kostum. Lu bagaimana sih lu? Ah, dodol. Orang udah ganti kostum, lu pakein baju begini. Gua lu pakein baju begini, lu gak pakein sayap lu. Mending lu gak pakai sayap, gua pakai sayap nih jadi kayak capung tua. Sayap sayap putih. Lu mau gak? Gua pakein daster. Biar orang lihat. Mau ya, Koi? Ya, saya aku balik lagi TV lu. Coba lu sini pakai lu. Lu, jadi, udah habisin nggak? Ah, mana kopi gue? Udah cuci nih. Nih, pakai. Nah, itu lu pakai lu. Kan pantes lu. Lu pantes. Jadi kayak tantenya tawon, tau gak lu? Ngopok banget badan lu.